los nrog kuv saib seb nej puas nyiam ua taum paj Hmoob noj na. Ntawm no no ces kuv ho tsis nco qab muab cov niag taum soybean na los mus tsau dej thaij nej saib na yom. Ces kuv twb muab cov taum ntawd los mus tsau dej li 8 xuab moos. Tom qab 8 xuab moos lawm no ces lub taum ntawd nws twb tawg loj zog tuaj lawm na. Ces kuv mam li muab los mus zawv li peb zaug kom cov dej khib nyiab ntawd tawm tag. Ces kuv yuav ntxiv li 32 khob dej nrog rau plaub phaus cov taum es kuv twb tsau dej na. Ces kuv mam li muab los mus zom zom, kuv siv lub blender, smoothie blender xwb na, siv lub blender los mus zom cov dej thiab cov taum ua ke. No ces yog 32 khob dej mus rau cov taum paj kuv twb muab zom zom sib chaw na, taum paj thiab dej muab sib zom ua ke no, ces kuv yuav muab lim na. Ces lub sij hawm no tag lawm no ces kuv yuav muab ib daim ntaub, lawv hais tias cheese cloth. Nyias nyias li no ces kuv yuav yuav cov kua xwb os, ces kuv yuav muab daim no koj yuav ua mom qhov twg tau na. Ces kuv muab tso ib lub phiab li no yom, ces kuv yuav muab ntswj cov kua, yuav cov kua xwb na, ces yuav muab cov hmoov pov tseg na. Ces ua li no na, nws ua yooj yim thiab sis noj noj sij hawm xwb. Cov kua xwb, yuav cov kua li nkaus no xwb. Cov kua nkaus xwb. Tag ces zoo no xwb tiag. Thaum koj zom cov kua tag ces tau cov niag cov hmoov zoo no ces pov tseg xwb tsis siv na. Lim tau ib phiab cov kua, cov kua taum paj tseem nyoos nyoos na. Ces lub sij hawm no no ces cov npua, sis cov foam saum no na, kuv tsis nij cov saum no na, es kuv yuav muab tshem tawm na, ok. Kuv yuav muab hliv, ub, hnyav tsawv na. Muab hliv rau lub zaub no na, es kuv yuav coj mus nyob na. Ua tiag tiag xwb na. Kuv yuav muab kuv lub tais no los, ces qhov no na, ib half cup na, ib khob, ib half cup. Kuv yuav muab ib half cup ces ob khob, half cup, ces kuv yuav mus cov dej ntawm no na, ok. Ib khob dej, ob khob dej, ok. Ces kuv yuav, vim rau qhov kuv ua plaub khob li na yom, plaub phaus taum paj li ces kuv yuav siv li ntawm, koj muab hais tiag tiag los ces ib khob los yeej yog li mas, ib khob ces vinegar mas yom, ib khob ces vinegar ces plaub khob dej los yeej yog li, tab sis kuv ua hais tias every txhua txhua half cup vinegar no ces tsuas yog ob khob dej. Rau qhov peb teev li no mus mas ib me pliag peb yeej tsis siv kom tag cov dej no thiab, cov kua no thiab na yom. Ces ib khob dej. Qhov secret los sis qhov koj yuav paub hais tias lub sij hawm twg koj thiaj li teev koj cov taum paj kom zoo nkauj no ces koj yeej muab koj lub, cov kua taum paj no los mus hau, hau in a very low to medium heat, nco ntsoov muab do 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 tag ces thaum nws tab tom yuav npau na, you low down the heat to very low. Thaum lub caij koj tso cov kua qaub no mus rau hauv ces koj yeej tso kom nws qhov heat nws very low na, es kom nws, koj thiaj tso ces thaum twg yog qhov twg npau kiag ces koj tso kua qaub qaub no mus hliv hauv xwb, ib yam li kuv tso ntawm no no yom. Kuv tso qhov me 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 li no xwb na. Nej txhob tso high heat os, lub sij hawm li no ces very low xwb na, ok. Thaum nej muab cov kua vinegar sis kua qaub no los hliv rau hauv cov kua taum paj no hauv lub lauj kaub no na, nej txhob tso ntau ntau na, tso qhov me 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 li no xwb. Es thaum twg qhov twg koj pom qhov twg qhov twg uas nws tseem ua bubble ua si nws muaj qhov area ib qho qhov nws tawm bubble tuaj no ces koj hliv qhov dej kua qaub no me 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 tso li ntawd xwb na, txhob hliv ntau ntau. Tag ces koj maj mam maj mam muab kuaj li no na es koj thiaj paub hais tias koj hliv ntau li cas. tag nrho cov dej kuv muab dej qaub thiab dej kuv muab sib tov ua ke ces yog tag nrho yog tsib khob na. Ib khob yog vinegar, plaub khob cov dej na. Tab sis thaum kuv muab los siv ntawm no na, kuv siv tag li ntawm peb khob xwb na. Kuv siv tsis tag ntau. Kuv ua kom ntau los tab sis kuv yeej paub tias kuv yuav siv tsis tag. Thaum lub sij hawm zaum no no mas you wanna make sure you have enough. So total cov kua qaub nrog dej kuv muab los siv tag nrho ces yog peb khob xwb na. Kuv cov tofu kuv ua ntawm no no ces nws tsis yog ntxhib ntxhib na, nws yog medium soft na, ok. Ces yog koj yog ib tug tib neeg koj nyiam kom ntxhib ntxhib no ces tej zaum koj yuav tso cov kua qaub no ntau zog. Koj yeem tso ntau ces yeem ntxhib na thiab yeem qaub os. Tab sis koj ua kom tab tom cov kua koj haus tau los ntshiab si thiab nws tsis hnov qaub no ces nws kom kuv siv tag nrho yog peb khob xwb na, ok. Yog koj nyiam kom mos mos heev, very super soft no ces kuv xav tias thaum koj teev los mus tej koj siv heev kawg nkaus li ob khob na, ok. Koj txhob siv tshaj ntawd, yog tias koj nyiam kom koj cov tofu no nws li, nws super soft sis nws txhob soft heev no ces siv li ntawm ob khob cov dej sib tov qaub no los rau hauv na na. Kuv li ces kuv siv li tag nrho yog peb khob, nws tab tom qab na, koj yeej tsis hnov qhov qaub li. Thaum nws txias lawm es koj rov qab muab los reheat, koj rov qab muab haus me ntsis no ces li cov laus hais koj yeej taste tau yog tias cov kua ntshiab si thiab haus laj laj siab, nws haus tag los koj xav haus dua na. Es cov no yog kuv ua li Hmoob ib txwm ua li yav tas dhau los cov laus ua xwb. Kuv tsis yog tias ua tau es kuv muab ntim cia. Yog koj yog ib tug tib neeg koj nyiam noj kom cov thaum paj qhuav qhuav lawm no ces thaum koj hau tau li no na ces nws siav tuaj lawm na. Ces koj tos kom nws txias, thaum koj txias lawm no ces koj muab hais ib thooj ib thooj tus paj no los ntim ib lub hnab lossis ib lub container es nws ntsees cov dej tawm. Ces thaum nws ntsees cov dej tawm li tom qab li plaub tsib xuab moos rau ib hnub lawm no ces koj cov tus paj qhuav lawm os, ces koj mam muab los mus hau xyaw qaib noj los tau, koj mam muab los mus ua tofu stir fry los tau. Ces qhov no qhov the beauty of homemade tofu na. Es yog nej ua tsis tau dab tsi los nej ho sau ntawv tuaj noog ntawm kuv no. Yog nej ua tau lawm los nej kuj sau ntawv qhia tias, He Paj Ntsais, kuv ua tau koj cov tofu no los qab kawg, es sau ntawv tuaj qhia kuv paub thiab na. Cov ntawm no yog dej xwb os, dej xwb ces Thaum zoo no ces zoo os. Ces tua rau tau tau lawm mas. Kuv rov qab muab nws cov kua los ywg kom zoo nkauj xwb os. Tag ntawd ces kuv yuav hais ib qho los noj na. Es li kuv hais os, kuv siv cov apple cider vinegar na, nws yeej sau tias apple cider no, es thiaj li zoo na. Rau ib daim ib daim no na, zoo nkauj npaum li no, es kuv mam thaij nej saib tag kuv mam hais ib daim no na. Peb los ze ze saib kom koj pom hais tias zoo li. Haib npaum li no na. Ces ib daim ib daim no na, cov hauv qab no na, cov nej pom ib daim ib daim daim ces yog cov taum paj xwb na, ok. Es cov kua koj saib, zaum no cov kua ntshiab ntshiab na, kua ntshiab ntshiab zoo li kua dej xwb yom, ok. Kua ntshiab ntshiab li kua dej xwb os. Zoo nkauj li no na. Kuv twb tua hlo tau tau li ob las this lawm na, ok. Tab sis kuv pheej nyiam muab cov no, cov kua no los ywg saum no thiab yom, es kom nws, kom mos ib yam nkaus na. Ces kuv los saib nej saib seb qab npaum li cas na, cov no cov kua taum paj na, ok. Kua ntshiab ntshiab lawm na, ok, zoo li no na. Lub qab tiag li os. Koj yeej tsis hnov ib qho qaub li na. Ok, kuv tov kuv muab cov kua, cov kua kuv muab sib sib tov na, cov kua qaub peb tias kua vinegar kuv muab tov nrog dej ces kuv mam muab los siv na yom. Ces tab tom qab qab, kuv muab npaj hmo no tag kis sawv ntxov na, yog lub holiday yom. Ces kuv mus saib kuv niam pog na, kuv niam pog tsis nyob hauv zos no nrog kuv na ces ntev ntev li tsis tau pom kuv niam pog, laus laus thiab es mus saib kuv niam pog no ces ua tej taum paj no rau kuv niam pog noj. Es yog tias nej muaj tej laus nyob hauv vaj hauv tsev, nej xav kawm ua los tsis ua mus pab rau nej cov laus noj los sis nej tej niam tej txiv nyob hauv vaj hauv tsev noj na. Qab tiag tiag li os. Cov kua los nws qab laj laj siab na. Ho cov taum paj no ib yam nkaus na. Qab tiag tiag. Thaum txias tuaj lawm nws qab txawv thaum kub thiab na. Yog koj nyiam noj txias txias los koj muab ua txias tau. Ho yog tias koj tias koj yuav muab noj xyaw, koj muab hlais ib daim ib daim xyaw rau chicken na, los nws yeej tau thiab os. Koj muab, thaum koj tos kom txias na, ces koj muab npo mus rau hauv ib qho cheese cloth es kom cov kua ntawd kom nws tawm los mus tag na, ces nws khov ua ib thooj lawm. Thaum nws khov ua ib thooj lawm no ces nws qhuav lawm, ces dej tawm los ces nws qhuav lawm ces koj mam muab hlais ib daim ib daim xyaw qaib qaib sis chicken no noj ces qab tshaj plaws no. Cov laus nyiam noj li ntawd, peb cov Hmoob laus thaum ub noj li ntawd no. Li ntawd no sib ntsib dua.